Timasakbayan Itapapagayam, narito kami para makinig at sumagot kada kayo. Ti mo nahapasat sa panibagong kwento, teserye tayo o itaalawas. Pag-uusapan natin ang Ana Pauluan, self-love. Dito'y may drama tayo, may aral tayo, at may puso sa bawat salitang ibabahagi. Timasakbayan. Oh, apay kasta ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon no anya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali a babae na? Adto yo. Kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanyak. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga aramidem. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanen? Iso a panawa mo, tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayong matanagkalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidlida akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo ko naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idipay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, maawatak ti kayat mga sawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas dingar aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsablimet. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso para kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet para ken ka. Ang may salaan ti maising-asing kong aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon jak kumakayat ama isi na kayo. Agam kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti ar-aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko, na. Day tangarod ket. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasaadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatempay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagay. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason, iti balayo. Wala din ko. Husto day di naramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Makamove on kan tumatlaeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidlida akasta, Rachel. Masuro na ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Ha?
Di mo kunain analiday ka. Gaputawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jak mailibak, friend. Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon ko lat na ang nagbidot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo di alalaki. Kasta lawan ay nga ruden asakit tinakam timpainakin ka. Maklon mo pa ilaeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay noy, asan asimrot ni Rachel ita, friend? Huwag nga rod, friend. Saan namat nga impakpaka mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Api nga ta? Nay mo tanday di agayam ta. Saan man laan nag-text, asaan gayam asumra? Sigurado nga dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di nalata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti day di alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta tigayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo manan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang. Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. Nanang, Ay agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayatan kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikit din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Ngam, mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan madakas na, naagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti pa nag-is-isam mo, kabayatan ti pa nag-cellphone mo ha pare. Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino ngay mat ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Gusto at talaga kan kwa na. Idi pa ilaang. Ngam,
Itala ang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Ket, agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na. Siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod. Kat adanam kan kuana. Aya, Iso nga rod a plano ka. Nga agpudno kan kuana, pare. ay ket, ijay balayda ti pangibagaam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, ket ipudnum ken kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa, nanang. Madlaw ko ngamen akas la naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Jacobsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso asaan kayo na amasdaaw? No apay ang naragsak ni manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga aparakan ko na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumutan atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat anak kalay sa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Hamangan ngamin no panunutam asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkapsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino ngay mo ti mang papaisam ken ka, friend? Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na man pagbalinan nga wanti amona. Amok dagita na pa nag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyo. Ah? Ay na, nagasat ka, no bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Uy na, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto ken kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma matatao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka ka di agrelax ijay ili. Awisan nak mata. Saan, pare? Mapanak ije ayanda Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinaturid mo pare. Un pare, kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel, jak amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pailangan nakarik na iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin.
Sapay lang kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka. Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. San lang asika. No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspudno anak ko. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, anapateg nga agdeng-denggeg iti daytoy a podcast. Siak ti hostyo, kitita nga aldaw, adda nagpintas, naunig, ken makasagidrik na, apakasaritaan arumbeng, at amingen ken usigen tayo analaing. Ti istorya pagsasaritaan ti itaket saan laeng, abasta sarita ti panagayat. Daytoy ket istorya ti pateg ti bagi. Ti kinaliday nga itden ti panagkilyo ti asawa. Ti bileg ti suporta manipud iti pamilya. Ken gagayem. Ken ti kapintas ti maikadua, agundaway iti ayat. Mangrugi ti pakasaritaan ta ken ni Rachel. May sa ababay a nadadailan iti pamati gapu. Iti kinababaero ti asawa na ani Jason. Iti uneg ti inem a 10 a minuto. Dalya sa tayo tinarikot adala ni Rachel manipud, iti kasta unay aliday agturong iti panagpaimbag. Ken aginggay ti isasangpet, ti maysa na pudno nga ayat amang ibangon manen, iti narbaarik na. No nakasagana kayon, mangrugi tayon amang gukag. Kadagiti na uneg a paset daytoy, anarik na agundaway. Kas pangrugian, anagen komatidamo. Apaset, ti pakasaritaan no sa dino a makita. Ti kastaunay a panagleddaang ni Rachel. Iti ininut a panaglukat ti eksena. Madlaw a dagos ti dagsen, tirik na abakbaklayan ni Rachel. Ada isuna, iti kasasaad, asaan a mapupuotan ti liday, a mangal-alikubkob, iti isip ken pusona. Iti nadagsen a panag-angges na ken panagsangit na, makita ati makagapu, ket ni Jason, ti lalaki na. Nadlaw ti gayem na, ani Rachel ket kasta, unay ti saem arik na na. Iti baet ti panagsingi ni Rachel, inbutaktak na, ati kang runaan a parikot na ket ni Jason, ken ti kinalulok na, wenno kinababaero na. Saan analimed ang nakita ni Bianca ni Jason, iti sabali a lugar, akadua ti sabali a babay. Idaytoy agundaway, agsardeng tayo bit tapno usigen ti kay bapanan daytoy a pasamak. Ti maammuan at ti asawam, ti tao anang ikariyam, iti ayat ken kinauneg, ket adda kaduana a sabali, ket may sa kadagiti karigatan ken kasakitan arikna, amay padas ti siya sinoman. Tikina babayro ket san abasita biddut. Daytoy ket maysa a desisyon amang dadail iti pundasyon ti talek. Ken respeto iti unek ti relasyon. Para ken ni Rachel, ti kinapudno a maysa nga ina amang pampanunot iti anak na. Daytoy adamag ket kasla, maysa a punyal anay punta a direkta iti pusona. Iti isip na, agliklikaw dagiti saludsod. Apay anaramid ni Jason daytoy? Anya tinagkurangak? No usigen tayo ti psikolohiya, ti maysa a biktima ti panagkillo. Kanayon, abasolen ti biktima. Ti bagina sakbay a makitana, at ti basol ket ada iti nangaramid iti dakes. Dayta ti pampanunoten ni Rachel idin dimteng ti gayem na. Tap namang tet iti silaw iti nadedem a panunot na. Ti gayem ni Rachel ket maysa a napateg a boses ti rason, iti daytoy agundaway. Naimbaklayngen taadda dagiti kasta a gayem, asan amang kuskonsinti, iti dakes a kasasat. Inbaga ti gayem na ati kasta a lalaki, ket saan amay kari a pagkaasiyan.
Impaganadget ti gayem na at ti kinababaero, ket maysa nga ugali a narigat na ikatin. Kenno agtultuloy ni Rachel amang patawad, maribibukan laeng isuna, iti inaldaw-aldaw a panagbiag na. Kinunapay ti gayem na, panawamon, awan magunod mo iti kasta a lalaki. Daytoy a balakad ket maysa, anatibkera pang magbaga a masapul, adinggin dagiti tattao, anaipit iti makasabidong a relasyon. No adalen daytoy alingiya, makita ti pudno a kaibapanan ti panampateg iti bagi. Ipadpadlaw ti gayem nga awan ti nasayaat, apatungpalan ti maysa a panagden na, no ti may sakit ka na yon, amang gargaramud iti rikna ti sabali. Kastamet, impalagip ti gayem na amasapul a panunote ni Rachel ti anak na. Maysa daytoy kadagiti, kangrunaan a rason. Apay, anarigat ti sumina, para kadagiti addaan anak. Ipagarupda at ipanagtalinaid iti narba. A relasyon ket, para iti pagsayatan ti ubing. Nyem ti kinapudno, akas inlawlawag ti gayem, ti maysa nga irresponsable nga ama, ket mangted laing iti sakit ti ulo, ken makadadael iti mental ken emosyonal a salunat. Saan laing ati ina, no diket agraman ti anak. Ti umno a desisyon ket, ti isisina tapno awan ti sakit ti ulo, ken tapno may isalbar ti masakbayan ti ubing, manipud iti maysa, a nakadakdakes a pagwadan. Nupay kasta, nairut ken narigat ti laban iti uneg ti isip ni Rachel. Agsasalisal ti ayat na ken ni Jason, ken ti utot ti pinaltuad daytoy. Inyebkas ni Rachel akas taunay ti panagayat na ken ni Jason, kenapudno tirik na nga inted na. Isu a narigat a bigbigen akas diyay laeng apasakitan isu na ti lalaki nga inayat na. Daytoy apasit ti istorya, ket pudno amangi parik na iti arungayng dagiti adu a babbay. Apay asiyak tinasaktan idinto, asiyak tinagpudno. Daytoy ti kang kanayon asasawen ti pusoda. Idi nakita ti gayem na ti panagkedked ken panagduwa-duwa ni Rachel. Intuloy na a pinalagipan isuna, asaan a rumbeng a paayin ni Rachel ti bagina, ken masapul alaglagipe na asaan na, a deserve ti makiktot, ken malidayan iti inaldaw gapu, iti kinalulok ti asawa. Nasayat ta nagdesisyon ti gayema sarungkaran ti inana, tapno dumawat poiti at aduat tulong. Agipamatmat daytoya no dadduma. San nga umanay ti maysa boses, tapno maring ti maysa tao maniput iti bangungot ti ayat. Masapul ti nakkaykaysa apiksa dagiti mangipatpatek ken kuana. Dita asumrek ti maysa, kadagiti kapiksaan a paset ti pakasaritaan. Ti boses ken pamagbaga ti maysa nga ina ni nanang. Iti ininut a panagsarita ni Rachel ken inana, nay parangarang ti nauneg a sirib, a nagtaud iti kapadasan ti kinataengan. Imbaga ti inana a napateg koma alipatena ni Jason. Panunutom koma met ti bagim. Panunutom koma ti anak mo. Panunutom ti pagsayatam, kinuna ni nanang. Iti daytoy agundaway, usigen tayo ti bigat ken daksen dayta a balakad. Adu agundaway, iti kultura tayo adagiti in-ina iparektada kadagiti anakda. Ababay nga gibtur para iti pamilya. Ngem iti daytoy asarita, ni nanang ket sabali. Saan na akayat a makita ti anak na nga agsagaba? Imbaga ni nanang, saan ka koma nga agbalin a martir? Daytoy apaset ket maysa, anadarisay apalagip kadagiti amin a makadenggeg. Ti panagbalin a martir iti uneg ti maysa, a relasyon anay pasdek iti ulbod ken pamalubod, ket saan a kinabanwar, daytoy ket maysa a panangabuso iti bukod a bagi. Inlawlawag ni nanang a manipud idi ng asawa ni Rachel, awan sa bali nga inyeg ni Jason, no di laing liday kenutot. Inyunay unay ni nanang ti maysa a nabalitokan a pamagbaga. Ununayem na ayatin kinipatan tabagim.
daytoy tipudno, apateg ti bagi, wenno self-worth. Saan mo mabalin a paraburan ti sabali, tinapudno nga ayat no sika a mismo, ket awan ti itited mo iti bagim. Lalo na no ti padpadaksin ti tao, a pinaraburam ketawan, anyamanaking ka. Babaen tinaruway a suporta, pamagbaga, ken pudno nga ayat ti pamilya ken gayem na. Nakabirok mi Rachel, iti pigsa tapno aramiden ti kang runaan a desisyon iti biyan niya. Pinanawanan ni Jason, daytoy agundaway ket saan anala ka. Ti panagpatinga ti maysa a relasyon ket, kasla idadating tinapig sa abagyo, amangikat iti anyaman a nairamut. Nyem apaman a lumabas ti bagyo, dita a makita tinalawag alawag ti init. Kalpasan ti isisina da ni Jason, nakita ti ininot a panaglabas ti panawen. Iti daytoy a panawen ti panag-move on, narik na ni Rachel ti pateg ti isisina, ken ti kinatal na ti isip. Awanen ti dinakel, a pampanunoten no asino ti kadua ti asawana. Awanen ti kankanayon, a panagsangit iti tanga ti rabii. Iti panaglabas ti alaldaw, ininot a nasublian ti isem iti rupa ni Rachel. Daytoy a panagbaliw, ket napaninaw uray dagiti tattao iti aglawlaw na. Ti kabsat na, wenno ti kapamilya na, nadlaw na tinaragsak na isem ni Rachel, idinto a madama ti panag-cellphone na. At daysa masan laeng a nagtaod iti ngiwat. No dikat rimusing manipud iti napaimbag a puso. Ipakita daytoy at ipanagpaimbag wenno healing ketagpaiso. No ikatem ti bagim iti maysa, a makasabido nga aglawlaw. Mapalubusam ti bagim amang rugi manen. Ken iti maysa agundaway, agsabong tinaragsak arik na. Uray kasanot kinarigat tinapalabas. At dalata gundaway tapno sumaya at tibiyag. Ken para ken ni Rachel, daytoy ti damo a makitana iti baro alawag. Ngem asino daytoy mangmangted iti rason tapno agisem manen ni Rachel? Dita nga amuwen tayo ti maipapan ken ni Marvin. Nakasaa nga panunoten ano dadduma, gunggo na tayo ti agdanag namang ipadas manen a magmahal. Ngem idin ni Marvin ket nakita ti ayat ken kinasayat ni Rachel, saan ang nagkedked amang ipakita iti interes. Sigun iti kabsat ni Rachel, nadlaw na napasig ti ragsak ni Rachel manipud idi naadda ni Suna iti komunikasyon ken ni Marvin. Ni Marvin ket inyam amo akas maysa a naimbag a lalaki, nasimpet, ken amoday ti ili a nalaing a tao. Ni Marvin ket nakaro a duma ken ni Jason. Daytoy, a panagilisit ket napategunay, apaset ti analysis tayo. Kadaw yan, kalpasan tinairot a panakasaktan, ti biktima ket makaatrak manen iti padana, a makasabidong a tao. Ngem iti kaso ni Rachel, nakasursuro isuna. Pinalubusan na ti bagina a makaamamo ti maysa a tao arumbengking kuana. Ni Marvin, kas nadakamat, ket yapapresyar na no asino ni Rachel. Daytoy a komunikasyon da babae ni ti messenger, ket mangipakita iti ininot, kinaanad a panangipatakder iti relasyon. Sana naganat ni Marvin. Inuray na a maka-move on ni Rachel. Inuray na a malpas ti gulo manipud ken ni Jason. Anang panaw ken ni Rachel ken ti asawa na ita. Tapnoy sunaket makastrek, iti kinatal na iti biag ni Rachel. Iti daddu mapay apaset, usigin tayo ti panagsarita ni Marvin ken ti gayem na. Nakita ti gayem ni Marvin ti panagisem na bayat ti panag-cellphone na. Inbaga ni Marvin akachat na ni Rachel. Anyan a makapalagan a denggen ti kinapudno ni Marvin idi inbagana a magusgustuan na launay ni Rachel. Ngem nakita ti kinasigurado ni Marvin idi binalakadan isuna ti gayem na amapan ipudno ti ayat na iti personal agundaway ken saan laeng nga iti babaen ti messenger. Inawis ti gayem na nga ipakita ti pudno a kinaturid na. Daytoy ket maysa amang ted pamati at tignay ti pudno a lalaki. Saan laeng nga agpatingga iti mensahe wenno saaw, no diket patalgeda na babaen ti aramid. Panunutin tayo no aniya ti kayat asawen ti kinaturid ditoy.
Saan analaka ti mangipudno, ti ayat ti maysa, ababay a napasaran, ti nakaraw at trauma iti relasyon. Masapul tinawatiwat nga anus, na uneg a panangawat, ken napudno nga intensyon, tapno mapagtalinayd mo ti talek, ti maysa a napilayan a puso. Amo ni Marvin, daytoy, ngem pay kasta. Nagdesisyon latta nga itultuloy na gapu, taamuna a maikari ni Rachel, a maaddaan iti pudno a ragsak. Iti ininut a panagsagana ni Marvin, a mapan iti balay ni Rachel. Adu dagiti pamagbaga a naawat manen ni Rachel, manipud iti inana. Impalagip manen ti inana nga amwen na ti kangrunaan. Masapul a siguraduenda a nasayaat ni Marvin. Nakita met ti ina a nasaya ni Marvin, isyu a nasurok ti suportana a palubosa ni Rachel a maadaan gundaway manen iti biyag. Napateg ti panangteg ti ina iti bendisyo na. Ipakita daytoy at ipamilya kit kanayon nga adda dita tapno mang tarabay. Impalagip ti inana asaan na, aliwliwayan, a panunotin ti inunana, ti bagina. Uray agpili ti baro nga asawa, masapul at ibagi kinti anak ti umuna. Ket dimteng ti kapintasan agundaway, ti eksena no sadino nakikita da Marvin ken Rachel. Pimakita ni Marvin, ket saan ang nagpangadua anang iparangarang iti pudno ariknana. Iti imatang ni Rachel, ken babaen iti kinapasnek ti boses na, inyebkas ni Marvin ti uneg ti pusona. Inbagana anupay, saan anaruay ang nagtitipon, daken narigat ti mangilawlawag iti kasta arikna. Kasta unay ti panagayat na ken ni Rachel. Iti daytoy akanito, agsardeng tayo tapno padasen nga arkoen ti emosyonal, adagsen ti balikas ni Marvin. San laeng nga imbaga ni Marvin, amagusgustuanan ni Rachel. Inbaga na anapudno ken awan ti unig-unig na, adakes agganda ti ayat na. Ngem ti aspeto ang nakaisal sa lumina, ken ti rason no apay ang makapasani ti ragsak daytoy apaset ti istorya, ket ti maudi asasawi ni Marvin. Sakbay anang gibus ti panagipudno na, inbaga ni Marvin, ano bilang man palubosan isuna ni Rachel iti biyang na, ikarina asaan na laeng apadungien ken ayatin ni Rachel, no diket inbaga na, ibilang ko kaspudno nga anak ko, ti anak mo. Anya na nagpintas apan ng isardeng ti maysa at trauma. Anya na nagsayaat a mensahe ti ayat. Iti lubong, akadawyan ang marigatan dagiti inina, single mothers. Amang sapul iti lalaki, amang awat kadakuada a si bubukel. Ni Marvin tinang iparangarang tinapudno a panangawat. Ti lalaki ang mangayat kengka, akluninaka agraman tinapalabas mo, agraman dagiti banag a napateg kengka, kenti kadakelan agaming mo, ti anak mo. Saan nga ibilang ti ubing a maysa a pakadagsenan wenno maysa, abang karet tinapalabas a nakasang a relasyon. Ibilang nga daytoy akas paset ti babay nga ay ayaten na, kinagbalin metlaeng abukod na apaset. Daytoy a panangaklo ni Marvin, ket iso ti pudno a pakabigbigan ti maysa, a nataengan a lalaki, a nakasagana a mangibangon iti pamilya. Di na imbusol tinapalabas ni Rachel wenno pinagbiddutan isuna. Saan na apinuwersa amang lipat a dagos. Imbes na, nang sagana amang ngite diti baro kinatalgid a papanan. Kasla naglabas tayo iti maysa a nairut a dalyasa ti emosyon kadaytoy a pakasaritaan. No iraman tayo amin dagiti adu alinya ti pamagbaga, ti sakit, ti ulbod a relasyon. Ken tinaimbag a bunga tinapudno nga isasangpet ti ayat, anya nga rud ti makatulong kada tayo a mangammo ti agpayso, apateg ti biyag. Umuna, dagiti kasta a Jason ket mangipakita asaan a maipilit ti pudno nga ayat no ti tao,
ket saan amang respeto, ken mangpateg ti maysa atulag. Saan ati biktima ti adda biddut na. Ti desisyon nga agkillo ket adda amin iti akin aramid. May kadwa, sang amuno asino a tao ti mga ramid, ti pudno nga ayat no kankanayon a pagtalian, ti bagi tayo iti nakeskes a napalabas. Masapula palubosam ti bagim amang ted pateg iti biyag mo. Umunaen ti bagim, iti kasta. Dumteng tumet dagiti na imbag ang mga wat kanyam kin mangpateg kin ka. Ti istorya ni Rachel ket istorya dagiti rin nibu-ribu a babay a napaydaman iti talek. Nagbalin a single mother gapu iti makadadael a relasyon. Niyang pimalangguad, nagpatibker, kinasarakan manen ti bukod ariknana. Saan na kuma inarapap amalpasan ti bangungot, niyam dimteng ni Marvin, ti grasya manipud iti sursuro nga idadanon tinapudno a tao. Ti panag-move on ket saan laeng a maipapan iti pananglipat. Maipapan daytoy iti panagadal, panangpasaya at iti bagi. Ken panagsagana ang mga wat iti napudno a pateg a rumbeng para ken ka. Gapu iti kinatured ni Rachel a sumina, nasarakan na ti bagi na. Gapu iti pananggam mo ni Rachel ti pateg na, nakarlo ko iti tao a kapada ti pateg na, ken ti pateg ti anak na. Ket dita ti kapintasan a leksyon ita nga aldaw a masapul a balonen tayo. Tunggal maysa kada tayo, ket rumbeng laeng iti ayat asan na ariribuken tital na tayo. Rumbeng tayo nga ayaten kaske ni Rachel nga inayat ni Marvin, na awanan pagil ken naan-anay a panangawat. Dayta tinawneg nga anagen tayo, iti daytoy a podcast episode. Para kada kayo a makadengdengeg ita kasla na ipit, iti kasasaad ni Rachel idi ununana, sapay koma ta agbali na silaw, daytoy asarita tapno makitayo. Asaan a nakasubot a daksang gasat, noing kayo inwayat a panawan, tidakes, tapno saraken tayo tinasayaat. Saan koma a maupay ti pusoyo, tati pategyo, ket di mabalin agatangin tiliday, tinapalabas. Agyamanak iti ididenggegyo, ken sapay koma ta adda balonyo anamnama, ken inspirasyon iti inaldaw-aldaw a biagyo. Inkayo padungwen dagiti bagbagi, ken dagiti anakyo, ken palubosan a sumrek ti pudno a ragsak. Adya manak unay ken agkikitata to manen iti sumaruno a gundaway.